Tili kuno Sergeant mwambo Major, wa maliro Zomba Air Base, a Captain Officers one, Flora Galulu. Selemani Ngwirinji, Maofficers nonse, yemwe asilikali, ali mmodzi akazi a mwa anthu senior amene officers, atisiya pa ngozi ya ndege akazi asilikali, yomwe amayi na abambo, inachitika abanda sikwana. Ku Chikangawa Lolemba la Nthawi ino, itali. Nde mwambo umenewu pamene ukuchitika tikuperekeza kuno thupi la Major Flora Selemani, kutcholo pamangundapo, tiyamba mwambo ndipo umenewu mweno ndi thupi lawo likhale mwambo likulowa wamapemphero umene manda atitsogolere tsiku la lero. ndi a Warrant Mwambowu akuyendetsa ndi asilikali ankhondo, monga iwo anali woyendetsa ndege ku Malawi Defence Force. Ndi zimayi woyamba kukhala woyendetsa ndege ku Malawi Defence Force, chinthu chomwe chili chomvetsa chisoni kuti Malawi Defence Force kuluza mmodzi mwa amayi omwe amayendetsa ndege, amene ali chitsanzo chabwino kwa atsikana komanso amayi osiyanasiyana. Nde tili pano kuti tikupatseni mwambo umenewu. Pabwera amene ali Deputy Army Commander, komanso pali anduna azamasewera amayi kuimira mtsogoleri wa dziko lino, komanso akuluakulu a polisi. Koma nkhope pano ndi zachisoni. Mukaona nkhope za anthu mmene zilili, ndi zakugwa kuti chisoni chakuta mudzi uno kwambiri. Ndiye ndikhale ndi zanga Jenjere amenenso akhale akutengerani mbali pano, mwina kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti kodi zimenezi tikulira bwanji, zatikhuza bwanji ngati dziko. Inu khalani pompo pomwe tikupereka kwa mpingo kuti ayambe kuyendetsa mwambo umenewo. Ine dzina langa ndi Steve Kona Banda, ndikhale ndi mzanga Jenjere kupatsirani mwambo onse kuti kodi ukuyenda motani. Pepani, pepani, pepani. Tikupepesa kwakukulu kwa anamfedwa onse, komanso anduna inu amene mwayimirira a State President, Honorable Uchizi Mkandawire MP, Minister of Youth, komanso inu nonse amene mukuyenera kulandira maulemu. Mwambowu uyendetsedwa mwa ndondomeko za mpingo wa CCAP, chifukwa choti muno wake Flora Selemani anasankha Yesu Khristu kukhala mbuye wa moyo wake, ndipo mwa ichi ife ampingo titsatira ndondomeko zimenezi. Ine ndayima pano malo akumbumba, komanso amene ndili mfumu Gomeza. Choyambirira, ife ngati anafedwa komanso ngati akuchimuna tili okhuzidwa kwambiri, kukhumudwa kuposa, chifukwa ife ndi anafedwa. Chotero mosatayikisa nthawi, ife tili olira, okhuzika kwambiri, komabe tipemphe Ambuye amene akudziwa kudalitsa kuti mzimu wa mayi athu ukause ndi mtendere. Bambo Ngwirinji, pepani kwambiri chifukwa choluza mkazi wanu amene munamukonda kwambiri. MDF yonse tikupepesanso nonse chifukwa mwaluza munthu amene anali chitsanzo cha atsikana ambiri, kukhala pilot woyamba m'Malawi muno wamkazi ndikupita motere. Ife tonse tikumva kupweteka, ngakhale wina aliyense wakumangunda kuno akumva kuwawa. Pepani kwambiri. Amataka akholo amene mwatsala mukulephera kuyenda pakali pano, koma ndodo yanu inali Flora. Pepani, pepani onse akumpando chifukwa cha imfa imene yatigwerayi. Mutiyikize m'manja mwa Mulungu kuti ngati nkotheka papezeke wina woti atigwire dzanja, koma sapezeka woposa Flora. Pepani. Pepani abusa a CCAP amene mukuperekeza malirowa ndi mpingo wonse. Pepani anamalira tonse amene tili pano. Tili mu nthawi yowawisa kwambiri ngati dziko la Malawi, pamene chosayembekezeka chatigwera mdziko lathu, kotero kuti lero ndi tsiku lachisoni kwambiri pamene tikhale tikuperekeza bale wathu Major Flora Selemani. M'malo mwa President a dziko lino, ine ndili ndi chisoni kwambiri, komanso a President ndi osweka mtima ndi zimene zatigwera mu dziko lathu. Kotero tikupepesa, a President akupepesa kwa onse amene aferedwa, makamakanso kuno ku Mangunda kwa T/A Nanseta, akuti pepani, pepani, pepani. Ine ndayima pano m'malo mwa Defence Force Commander Lieutenant General Dr. Paul Valentino Phiri, amene alephera kufika pano chifukwa choti nawonso apita ku ngozi ina imene inachitika last week ku Zomba. Nde iwowo andituma kuti ndiapepesere. Ali ndi chisoni kwambiri pa imfa imeneyi chifukwa ataya munthu amene amagwira naye ntchito, munthu wa experience yache. Monga mudziwa kuti kupanga train pilot ndi chinthu chimatenga nthawi yayitali, so choncho iwowa ndi chisoni ndipo akukupepesani nonse asilikali aku Air Wing komanso dziko lonse la Malawi. Mundilole kuti ndineneko pang'ono mbiri ya Major Florence Selemani. Iyeyu analowa ntchito pa 12 November 1999, ndipo atapanga training yache anapangidwa commission kapena kuti kukhala officer pa 11 December 2015. Koma asadalowe usilikali, iye anachita maphunziro ache ku HHI Secondary School, ndipo atamaliza maphunziro kumeneko anatenga diploma yache in building partners and capacity. Tikanena za ntchito yake, iyeyu wapanga makosi ngati flight training services ku Republic of South Africa, komanso anapanga kosi ya usilikali imene timati platoon commanders ku MAFCO ku Salima. Ndiye anakapitirizanso kosi ya building partners ku America, komanso wapanga training ya Dornier conversion ku ground school ku Germany, komanso anapanga kosi ya type rating course pa 228 ku Germany ndi ku Zomba Airbase. Pa ma appointments ache, iye anayamba ngati base operations and training officer, kenako anazakhala wing commander ku Zomba Airbase 76 Flying Wing, kenako anazakhala base flight safety officer. Iyeyu adapangidwa promote kukhala lieutenant mu chaka cha 2015, ndiponso atagwira ntchito pakanthawi anazapangidwanso promote kukhala captain mu chaka cha 2019. Ndipo mmene amatisiyamu ndikuti ali major, atapangidwa promote mu chaka cha 2020. Major Selemani anali ndi experience yambiri pa nkhani ya ndege, ndipo amene tikudziwa awaulusapo anthu ofunikira mdziko muno, kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lino, komanso alendo ofunikira amene akhala kubwera mdziko muno akati apita akaone malo ngati kuMangochi kapena kuLikoma. Choncho mundikhulupirira kuti munthu uyu anali ndi experience yozama. Ndipo ngati ife a Malawi Defence Force taluza munthu, monga muziwa kuti tipange train pilot zimatenga nthawi yayitali, zititengera nthawi kuti tipange fill gap imene wasiya Major Selemani. Ife aku army ndife olira, tingoti Pepani, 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 zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Lieutenant General Jaff. Pa nthawi ino ndipereke m'manja mwa mpingo kuti mpitize mwambo umenewu mosunga nthawi. Anabadwa pa 5 January 1979, atisiya pa 10 June 2024. Mmene akutisiyamo, atisiya ali ndi zaka 45. Asiya mwana mmodzi wamkazi. Mzimu wawo uuse mtima. Okondedwa, titamva zolankhulalankhula, titafunsa mafunso osiyanasiyana amene tilibe mayankho, ife ngati okhulupirira tikudziwa kuti mayankho alipo. Ambuye ndi okhulupirika, Ambuye ndi wabwino, amachita zonse mu nthawi yake ngakhale sitimuona. Nthawi ino tikupitiriza ndi mwambo wa mpingo, ndipo tidzayimba nyimbo yathu yoyamba, nyimbo namba 5555 zatsopano ndipo 33 zakale. Muthandize inetu kukonda inu ndikulimpando wanu ndifuna kuutsako zochimwa zanga zonsezo anazifera chikondi chake chonsecho sindingaziwe. Nyanja inabereka amene anaferamo, ndipo imfa ndi Hade zinabereka akufa ake, ndipo munthu aliyense anaweruzidwa monga mwa ntchito zake. Kenaka imfa ndi Hade zinaponyedwa mnyanja ya moto. Imfa si mathero a zonse, koma ndi chiyambi cha moyo watsopano, makamaka ngati tichita bwino m'moyo wathuwu. Chifukwa chake Mulungu, pamene tidzakhala tikuperekeza thupi la mtumiki wanu, mutiperekeze kuti tiyende bwino. Muyankhulebe zinsinsi zanu m'moyo mwathu kufikira titavomereza pamene tisakuchita bwino ndi kukonzanso moyo wathu. Mu dzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Nthawi ino tipitirira ndi mwambo wa maliro monga mwa mwambo wa mpingo, ndipo nthawi ino mutilole, okondedwa, kuti tiyimbe nyimbo yathu yotsiriza, nyimbo namba 52 zatsopano ndipo 330 zakale. Tipemphe tonse amene tingathe kuyima kuti tiyime pamene tikuyimba nyimbo imeneyi. Chisalucho chakachisi chinang'ambika, chinang'ambika pakati, miyala ina, miyala inaswekaso, dziko linagwedezeka, pomalira, pomalira Mbuyeyo anafuula mokweza, naitana, naitana Atate kupereka mzimu wake. Mulungu wanga, Mulungu wanga, Mulungu wanga, mwandisiira, mwandisiira ine, mundikweze, mundikweze mwambamo, landirani mzimu wanga. Angondowo, angondowo kuona zinachitika pamtanda, anambaya, anambaya nzizimu, munatuluka magazi papiliro, papiliro Gologota, anaferapo, anaferapo Mbuyeyo, nasauka, nasauka koja ndizoipa zathu izi. Ndipo chisomo, chifundo ndi mtendere zochokera kwa Mulungu Atate, Mulungu Mwana ndi Mulungu Mzimu Woyera zikhale ndi inu nonse, kutonthozani. Kukulimbikitsani ndi kukupatsani chiyembekezo kuchokera tsopano kufikira ku nthawi yonka muyaya. Zalengeza pano Anthu ngati ngathe kuwapanga locate, mudzi tapase mwa chipembedzo chimenecho. Kasalika, mfumu Zikavuta, yaikulu Nanseta kutcholo wapeza ndokutidwa asilikali amene komanso avala zipewa zofira, ndikudzazidwa ndi amene wonda chisoni military police, malingana ndi imfa akulembani ya dzina Mrs. lanu. Flora Selemani Nakhulupirira amenewo kuti Ngwilinji, chipembedzo amene chimenecho ndithu chikafika akuoneka kunena kuyenera. kuti adali role model kuno Apa kutcholo, tata chipepeso chokera kwa angakhalenso dziko Commissioner of lonse Police, la Malawi, South chifukwa East, chonena kuti South East mumbiri Region, yathu 30,000, ya dziko lino, maso makamaka ku MDF, Kucheza Police adali Station, yekhayo 10,000, amene yomwe ndithu chipembedzo adali chimene msilikali chikupita kwa wachikazi komanso msilikali amene Sub ndithu Inspector amayendetsa ndege. Mayi Chauya. Flora adachita maphunziro awo ku nthawi Germany ino, oyendetsa ndege ya asimene Dornier asilikali imene akubwera ndithu kuzanyamula yagwa thupi la idagwa ku malemu Chikangawa, Major imenenso Flora Selemani. idanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa Zakupemphana dziko lino, nduna, maso mabwana Dr. amene tikutsogolo Saulos kuno Klaus kuti Chilima. tiyime. Iwowa ndithu adali Pachisilikali, katswiri makamaka pa pamene nkhani yoyendetsa ndege, chifukwa maliro chonena kuti akudutsa, ayendetsapo ndege akupanga march, anthu osiyanasiyana, Gomo ambiri. angakhalenso alendo ambiri amene ndithu akhala kumabwera mdziko muno kuchokera mayiko akunja. Azungutu amenewa akhala ndithu akumayendetsedwa ndi mayi Flora Selemani Ngwilinji, kutsonyeza kunena kuti iwowa adali ndithu katswiri pa ntchito yawo. Ndikungokumbukiranso kunena kuti mchaka cha 2019 a Malawi Institute of Education adapezeka kunena kuti adalemba zambiri zokhudzana ndithu ndi mayi Pempho lina Flora tiona kuti Selemani imene tikupita Ngwilinji, kumanda, makamaka potengera popitiriza kunena kuti mwambo wathu, adali amayi tiyeni tikumbukire oyambirira kusunga kuyendetsa nthawi, ndege mu mbiri makamaka mayankhulidwe athu, ya usilikali, makamaka chifukwa Air Force tili ndi kumeneko. alendo Ndipo ambiri iwo amene ataona achokera adaganiza madera kunena kuti ataliatali. ayi, tikuyenera kuti tilembe zambiri Ndi za amayi akuyenera kuti amene abwerere nthawi iwo yabwino. atu amapanga inspire China ndichoyenera kuti amapanga inspire kwakonzedwa atsikana chakudya angakhalenso cha panjira, azimayi kunena kuti mwambo akuyenera wakatha kumalimbikira kumanda, maphunziro awo. Ndi zabwera chifukwa kuno chake kuzalandira iwowa chakudya chimenechi. adachiona kukhala ndithu Zikomo chinthu cha kwambiri. nzeru kunena kuti ayi, tatiyeni tilembe buku lokamba zambiri zokhudzana ndi mayi Flora Selemani Ngwilinji, ndipo zimenezo zidatheka. Mayi Ngwilinji adachita maphunziro awo ndithu mozama. Mzimayi amene amapanga inspire wina aliyense, olo utakhala kunena kuti iweyo ndiwe mtolankhani, komabe ukamaona mayi amenewa umapangidwa inspire, olo utakhala kuti ndiwe mphunzitsi, olo utakhala kuti ndiwe wa polisi, ma occupations osiyanasiyana, amayi amene wawa ndithu amapanga inspire. Komanso chokhacho chongoona kunena kuti mzimayiyu adali ndithu pilot, abale, chidali chinthu chopatsa chidwi, chinthu chonyadiritsa kwambiri, makamaka kuno kwawo kumene iwowa amachokera. Chidziwitso Komanso china ndichoyena kuti akubanja akudandaula mtunda kunena kuti wochoka kuchoka pano kwa mayi kafika ameneyo malo achiyembekezo ifeyo tapwetekeka, ndi mtunda ifeyo ndife wa odandaula, makilomita 3, ifeyo ndife 3 opwetekedwa kilometers, mtima, ndipo wa tikupemphera amene timavutika Malenga kunena kuyenda, kuti inuyo mwina amene titakutsala. mumadziwa kutonthoza, Apa ndipempha mutonthoze ifeyo kuti amene ena tiyambe tatsala. kutsogola, Makamaka kwakukulu chifukwa ndikulira msewu ukhoza kwa anthu kutichepera. amenewa So, komanso amene tili kupemphana Malenga kunena kuti chakolowera atsogolere njira yopita kuchina kumandayo, chilichonse. Ndipo pakadali pano tikhoza kuyamba tikhale kutsogola. ndithu tikupita kumanda, malo omaliza amayi Flora Selemani Ngwilinji. Ali munjira, ali munjira, ali munjira, ali munjira, ali munjira, ali munjira. Handi watani wakona amupimba kutulawa kuitana sayanka. Ali munjira. Zina lao waitana alichula pakamwa pawo pawo masayanka. Ali munjira. Handi watani wakona amupimba kutulawa kuitana sakumva. Ali munjira. Zina lao waitana alichula pakamwa pawo pawo masakuyanka. Ali munjira. Ali munjira. Ali munjira. Ali munjira. Ali munjira. kumanda kumene ndithu thupi la Major Flora Selemani Ngwirinji ati agonekedwe. Mukhoza kuona ndithu kumbuyo kwangako. Ndiye pakadali pano ndili ndi akubanja amene ndikufuna kunena kuti ndicheze nawo. Bambo anga, muli bwanji? Ndili bwino, muli bwanji? Pepani malingana ndi zimene zachitikazi, komano choyambirira tikudziweni, dzina ndani? Ine ndine Ben Navicha, ndili kumbali yochokera kwa bambo ake Major Flora, amenenso bambo ake anatisiya. Moti kuno kumene tili kuno ndi kumene anabadwira kwa Mataka. Tili achisoni kwambiri chifukwa iyeyo ndi amene anali mzati wathu, koma koposaposa anali chitsanzo kwa atsikana ambiri amene amakhala ndi chidwi kumbali ya sukulu, kuti monga mukudziwa kuti anali mmodzi wa anthu otchuka, tingatero, chifukwa kukhala mzimayi ndi kumayendetsa ndege ndi chinthu china chimene chimapereka chidwi kwa ana ambiri. Ndiye tikutero kuti pambali poti ifeyo taluza mzati wathu, mgwirizanitsi, komanso dziko laluza kwakukulu chitsanzo cha atsikana. Mungamufotokoze motani Major Flora Selemani Ngwirinji? Moyo wake udali wotani? Moyo wake unali wokonda kwambiri. Mungathe kuona mmene anthu akulirira, kuyambira kumene kunabadwa bambo wake komanso kumene kunabadwa malemu mayi wake. Iye amachita zazikulu. Mukadakhala munali ndi mwayi woona kundilande kumene kunali bambo wake, adachita zazikulu potukula pa khomo, komanso sanakondere. Mwaonanso kumene kunafikira thupi kuja, anachita zazikulu ndithu pozindikira kuti kwanukwanu mthengo mudala kanjoka. Adachita chotheka kuti kukhomo kwawo kumene anabadwira mayi ake kukhale kolozeka, komanso kwa bambo ake kunali kolozeka ndithu. Mpaka na pano kuli chithunzithunzi chimene adachisiya. Koma kumbali pa zonsezo adatolera onse kuwayika pamodzi. Ndi chifukwa chache tikunena kuti anali mulumikizi, moti kuchoka kwake sitikudziwa kuti tigwira mtengo wotani, chifukwa ndi ana ambiri amene iyeyu wathandizira kuti aphunzire bwino malinga ndi mmenenso ntchito yake inalili. Kuonjezera pamenepo, mwamuna wake amene amatenga gawo lalikulunso pomuphunzitsa iyeyu. Iye ndi bambo ake adamuphunzitsa, koma kwina kwakukulu adaphunzitsanso ndi mwamuna wake Ngwirinji, zimene zikutimvetsa chisoni kwambiri kuti asiya mwana, mwana amenenso anabadwa ndi vuto lina. Ndiye kutanthauza kuti bambo ali pa chipsinjonso chachikulu, bambo Ngwirinji, kusamalira mwana amene watsalayo. Tili ndi chisoni kwambiri. Pepani, pepani kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmenemonso ndimene ndithu tachezera ndi ena akubanja amene ndithu akutifotokozera zambiri za moyo wa Major Flora Selemani Ngwirinji, amene anena kale kunena kuti chisoni chili kwa mamuna tsopano amene anatenga gawo lalikulu kwambiri kuwaphunzitsa Major Flora Selemani Ngwirinji kuti iwowo afike pamene adafika. Apanso ndili ndi ena amene ndikufuna kunena kuti ndicheze nawo. Mami, muli bwanji? Tili bwino, kaya inuyo? Pepani chifukwa cha zimene zachitikazi. Zikomo. Ndi mwina tikudziweni. Ine ndithokozani Kachigunda, ndi Flores Selemani, ndi mchemwali wanga ndithu. Yakukhudzani motani imfa imeneyi, komanso kukhala munthu onena kuti mchemwali wanu? Imfa imeneyi ndiyopweteka kwambiri chifukwa yabwera pa nthawi imene Flores anavutika pakatipa kwambirinso ndi kudwala kwa mwana wake atakhala ku South Africa, monga ine tikudziwira, kwa zaka 2. Mwana wake anabadwa ndi vuto la mtima, wakhala ali ku Joni kwa zaka 2. Pamene wabwera apa ndi nthawi imene ife akubanja tinali ndi chiyembekezo kuti mavuto athu atha. Kuchokera ku South Africa anabwera litiro Major Florence? Kuchokera ku South Africa, Flores wabwera chaposachedwa apa, ukhale mwezi wa March kubwera kuno ku Malawi ndithu. Wakhudzika nawo motani? Takhudzika kwambiri chifukwa ndi mzimayi amene amagwira banja lathu. Banja lathu ndi Ndikukhulupirira kuti ena mwina akudziwa kuti December wa chaka chathayo tinataya bambo athu amene ali a Selemani amene amakhala ku Ndirande. Ndiye titataya bambo athu pa nthawinso imene iye kunalibe, anali ku Joni, timayembekezabe kuti akabwera adzakhala chithandizo chathu kwambiri. Koma atabwera, ambiri a ife tinali tisanaonane kufikira na tsiku limene anamwalira lija. Ndiye yatikhudza kwambiri chifukwa choti inali nthawi imene tinali ndi chiyembekezo tsopano kuti m'bale wathu wabwera. Ndipo ena amene akudziwa bwino lomwe ndi amene amatithandiza kwambiri ku nkhani ya chuma, kuphunzitsa ana amene abadwa m'banja la Selemani komanso ndi Akachigunda. Akachigunda ndi amene anamulera Flores Selemani pa nthawi imene mayi yake anasiyana ndi Aselemani, chifukwa atasiyana ndi Aselemani, achina Flores anali ang'onoang'ono pa nthawi imene amakwatiwa ndi Akachigunda. Ndiye ku banja la Selemani anali nzati, komanso ku banja lathu la Akachigunda ambiri a ife sitinaphunzire bwinobwino. Mtsikana amene amagwira pena paliponse, kuteroko ana ambiri amene aphunzira m'banja mwathu komanso ngakhale ku banja la Selemani nchifukwa cha mtsikana ameneyo. Ndiye imfayi ndiyopweteka kwambiri chifukwa monga mukudziwa, anawo anali kuti akubadwirabadwira, ndipo anawo akadali mpaka pano, ena amalipirira fees ndi atsikana ndi anyamata ambiri, kotero kuti ndi chipsinjo chachikulu, ndi imfa yopweteka, imfa yolilitsa, imfa yosayiwalika ndithu. Kuchokera kwa ine ndikupepesa kuti pepani, Pepani. Zikomo kwambiri. Kulira kuchokera kwa akubanja amene ndithu akufotokoza zambiri za moyo wa Major Flora Selemani Ngwirinji, amene ndithu akuoneka kunena kuti anali role model komanso munthu odziwa kuthandiza, makamaka tikakamba nkhani za kubanja, munthu amene anali odziwa kutolera malingana ndi mmene iye anaphunzirira. Amafunanso kunena kuti wina aliyense aphunziremonso moteromo, monga mmene anenera kale kunena kuti wasiya abambo, adali wapabanja munthu uyu, komanso mwana mmodzi amene akunena kuti adavutikana naye ku South Africa kumene adakhalako ndithu kwa zaka 2, and kubwera kwake wabwera mu March, pamene ndithu anthu ambiri adali asadamuone. Ndiye mukhoza kudziwa kunena kuti kuchokera March, April, May, June, pa 10 ndikumamwalira, ndi zinthu zomvetsa chisoni. Amenewa ndithu ndi malo otsiriza a Major Flora Selemani Ngwirinji. Kuvundukula pamene paja bokosi momwe muli thupi la Major Flora Selemani Ngwirinji. Monga momwe tinanena kale kuti mayiwa ndithu adali msilikali, ndiye mwambo wawo uyende ndithu mwachisilikali malingana ndithu ndi mmene iwowa asilikali amapangira, kuyivundukula nsalu ya imene ikuoneka ndithu mwa mbendera ya Chimalawi, kuyipinda pamene paja malingana ndi mwambo wawo mmene amaupangira. Malo otsiriza a Major Flora Selemani Ngwirinji amene ndithu akulowa m'manda tsiku la lero, amene adamwalira pa ngozi ya ndege pa 10 June imene idanyamulanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Klaus Chilima. Adalimo ndithu anthu 9 ndipo onse adamwalirira pomwepo. Enawo adayikidwa kale m'manda, ndipo tsiku la lero ndi tsiku limene tikuyika Major Flora Selemani Ngwirinji, kuyipinda ndithu nsalu ija bwinobwino monga momwe achitira pamwambo wawo. Chomwe chitsatire apa ndikuti anzathu a Katswana Funeral Services Asilikali kunena kuti adzatsitse khofini imeneyi. Major Flora adabadwa pa 5 January chaka cha 1979 ndipo amwalira pa 10 June 2024. Iwowa amwalira ndi zaka 45. Pang'ono-pang'ono malo otsiriza, mayi yemwe ndithu adali wolimbikira komanso ochilimika, mayi amene wasiya mwana mmodzi amene ndithu zaka zonse 2 adali ali kunja kwa dziko lino ku South Africa kumene mwana wake amadwala. Wakhala naye kumeneko mwachiyembekezo kuti mwana akhale bwino ndikubwerera naye mwezi wa March kufika kuno ku Malawi, komwe sadakhalitse kupezeka kunena kuti pa 10 June. Ngozi imeneyi ya ndege ku Chikangawa Forest Reserve nkumachitika yomwe yatenga mayiwa. Mayiwatu adali amene amayendetsa ndege ya Dornier imene idanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, pamene ndithu palibe ndi mmodzi yemwe amene adapulumuka. Mzimu wa mayiwa ukawuse mumtendere. Chitsanzo chabwino, munthu amene ndithu adachilimika pa maphunziro mosadziyang'anira pansi, munthu amene adaonetsa kunena kuti nayenso mzimayi angathe, angakhalenso mwana mtsikana angathe, chitsanzo chimene chimayenda pena paliponse pokafika poyikidwa m'mapepala osiyanasiyana, mabuku osiyanasiyana. Ndiye kuti mayiyu adali ndithu mayi ochilimika, mayi amene amadziwa chimene akuchita. Akubanja nawo afotokoza kunena kuti adali mayi amene samalolera kumuona wina aliyense wachibale akusautsika pa nkhani ya sukulu, amatengapo gawo kuti mwana uja aphunzire, ndipo kumwalira kwawo kwapangitsa kunena kuti zinthu zambiri zisayende bwino. Zaperekanso ulemu. Ndiye pakadali pano mwambo wa Chisilamu pamayenera ndithu kuti paombedwe mfuti. Mwambo wa chisilikali pamayenera ndithu kuti paombedwe mfuti, ndi pakadali pano akupanga ndithu mwambo umenewu, mwambo owomba mfuti. Mukhoza kuona ndithu momwe amachitira mwambo owomba mfuti, komanso kuwapempha anthu onse amene amadzidzimuka kunena kuti sakuyenera kukhala pafupi kuopera mwina kukomoka, komanso mwina amene amadwala nthenda ya mtima ya BP sakuyenera kukhala pafupi, akuyenera kuti atalikire pamene akhale ndithu akuchita mwambo umenewu, mwambo owomba mfuti. Takuona ndithu kuti anthu ambiri atsekatseka makutu. Tisunge bata, tisunge bata. Umenewu ndi ulemu umene timapereka kwa asilikali. Ulemu. Msilikali wina aliyense akatisiya timapanga mwambo umene. Mwambo owomba mfuti umene ndithu umachitika asilikali akakhala kuti wamwalira, kuwomba ndithu katatu cha wayambika. Ndipo pakanali pano apempha abambo akunyumba kwa malemu Major Flora Selemani kunena kuti ayale nkhata. Ndi amenewo ndithu amene anali abambo akunyumba kwa mayi a Selemani, bambo Jime Ngwilinji, amene ndithu ayika nkhata yawo yoyamba. Kuimira mtsogoleri wa dziko lino, olemekezeka nduna. Pakadali pano akupempha a Minister of Youth and Sports, amenenso ali aphungu a nyumba ya malamulo, Uchizi Mkandawire, kuti abwere adzayale nkhata yawo yachiwiri. Amenewa ndi amene ndithu akuyimirira mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera, amene ndithu atumidwa kuti abwere adzawayimirire poti nawonso atanganidwa ndi ntchito zina. Amenewotu anduna a Youth and Sports. Atiyalire ndi omwe akuyimira commander Malawi Defence Force. Pakadali pano a Lieutenant General Jaf ndi amene akhale akubwera kudzayala nkhata yawo, a Deputy Commander a Malawi Defence Force, kuyala ndithu nkhata yawo yachitatu, kupereka ulemu womaliza kwa Major Flora Selemani Ngwirinji. Amenewotu a Deputy Commander amene atiyikira nkhata yathu yachitatu. Colonel Alex Mwachande. A Colonel Alex Mwachande amenenso ndithu akubweretsa nkhata yawo yachinayi nawonso kudzapereka ulemu omaliza kwa mayi Selemani amene ndithu adatisiya pa 10 June pa ngozi ya ndege imene idachitikira ku Chikangawa ku Mzimba. Bwana Mwachande akuyimira ma officers tonse kuchokera ku Zomba Air Base. Awo ndi amene ndithu ayimirira mabwana onse ochokera ku Zomba kuyala nkhata m'malo mwa mabwana onse ku Air Force Nkhata yotsatira ku Zomba. Atiyalire ndi a DC aboma la Thyolo. Pakadali pano apempha a DC kuchokera m'boma la Thyolo kuti nawonso adzapereke ulemu wawo otsiriza podzayala nkhata pa tsikunso lotsiriza la Major Flora Selemani Ngwirinji. Olakwira upenye kwa Yesu mbuyeyo kuwombola kuwombola nafe. Mwambo oyala nkhata ukupitirirabe. Adzayale ndi ana amene amakhala nawo. Apa Pamene pali Gift monga tinanena kale poyamba paja kunena kuti Flora amakhala ndi ana amene iyeyo amawathandizira makamaka pa nkhani ya fees, ndipo ana amenewa ndi amene ndithu akhala akubwera nawonso kudzapereka ulemu wawo otsiriza kutsimikizira kunena kuti chipilala chimene ana amenewa amadalira chapita. Koma mwazi wa Yesu mbuyeyo kulupira kulupira mwa mphamvu ya Mulungu wathu kuyereza kuyereza. Ena mwa anthu amene ndithu amakhala nawo Major Flora Selemani Ngwirinji amenewo ndithu kutsanzikana naye kuti wapita, zinthu zosamvetsetseka, zinthu zopweteka komanso zinthu zovuta kuzikhulupirira, misonzi pena paliponse, mtima wosweka, kukanika kumvetsetsa anthu amene ndithu adali chifupi kwa basi ndi Flora Selemani Ngwirinji. Kutsanzikana naye kumaliza kumulirira malingana ndi zomwe zachitika, ngozi yosayembekezereka. Mr. Mataka, HD Mataka ndi SD Mataka Tifike. Mai Tengani ndi Mai Masaji. Amataka amenenso ndithu akula naye Flora, akhala naye Flora nawonso kudzapereka ulemu wawo otsiriza, ulemu wawo omaliza kwa mwana wa nyumba, mwana amene iwowa amulera nakhala nacho ndithu chitsimikizo komanso chilimbikitso kuti ndiyemwe adzakhale chipilala chawo mtsogolo muno. Koma tsoka ndilo chipilala chija chapita kuwasiya abambo okhaokha amene ndithu amadalira chisamaliro cha Flora. Ma first female soldiers tibwere tizayale nkhata yathu. Apa akupempha asilikali oyambirira amene ndithu adajoyina nawo Malawi Defence Force mchaka cha 1999, asilikali achikazi ndi amene akupemphedwa pakadali pano kuti abwere adzayale nkhata zawo komaliza kupereka ulemu kwa Major Flora Selemani Ngwirinji, kutsanzikana naye nzawo amene ndithu adalowera nayo limodzi ku MDF, asilikali achikazi oyambirira, ndipo Flora adali mmodzi mwa iwo. Asilikali achikazi kupereka ulemu wawo omaliza gulu loyambirira la atsikana limene ndithu lidalembedwa ntchito ku Malawi Defence Force, lomwe lidalowera pamodzi ndi Major Flora Selemani Ngwirinji. Ndi amenewo azimayi ake amene akutsanzikana naye Flora komaliza. Kuyende bwino Flora, tidzakumananso mmoyo winawo. Mwachisoni, mwa misonzi, ena sakukhulupirira malingana ndi momwe amagwirira naye ntchito Flora. Misonzi ndithu ikukha m'maso mwa asilikali achikaziwa poona kunena kuti mmodzi mwa iwo wapita, amene amagwira naye ntchito, amacheza naye, amaseka naye, tsopano kulibe. Asilikali oyambirira a Malawi Defence Force kulira ndithu moteromo. Mwambo wa maliro ukupitirirabe. Nkhata ina idzayalidwa ndi Forever Sisters. Forever Sisters. Mwambo ndithu oyika nkhata ukupitirira mosweka mtima, modandaula. Uno ndithu kuli gulu la anthu ochuluka limene labwera kudzatsanzikana naye Major Flora Selemani Ngwirinji, amene ndithu mchaka cha 2015 adapatsidwa udindo malingana nkulimbikira kwake komanso maphunziro amene iyeyo amachita, chifukwa kukhala major sumangofikira, zimatengera ndithu kuti ugwire ntchito mochilimika komanso modalirika. Ndi chifukwa chake iwowa tikamatchula dzina lawo ndithu tikumayambira ndi dzina loti Major. Adali munthu ndithu wamkulu ku Malawi Defence Force. Gulu limenelo la Forever Sisters nawonso kutsanzikana naye Major Flora Selemani Ngwirinji. Ambiri mwa iwo ndithu sakumvetsabe mpaka pano kuti kodi Flora wapitadi, maka akaganizira momwe amachezera naye, momwe amakhalira naye. Ndizovuta, ndizovuta, ndizovutadi kuzimvetsetsa. Koma tipemphe ndithu mzimu wa Ambuye kuti ulowererepo komanso kutsogolera, kulimbitsa mitima ya otsalawo. Mukuziwa kuti mudziko muno chatigwera chinthu chimene sitinayembekeze kuti chingatichitikire. Ngati Amalawi tikulira, komanso tili mnyengo yowawisa kwambiri. Lerolo tikuyika m'manda Major Flora Selemani wa ku MDF kuno ku Thyolo ku Mangunda. A President anandituma kuti ndizawayimire m'malo mwawo pamene tikuperekeza okondedwa wathu Major Flora Selemani. Uthenga wawo wa President ndonena kuti ali ndi chisoni chachikulu kwambiri ndi zimene zachitika. Akupepesa kubanja la Major Flora Selemani ndi Amalawi onse kuti zimene zatichitikirazi Mulungu yekha ndi amene angatitonthoze ngati Amalawi. Dzina langa ndine Hanek Mataka. Malemu Flora Selemani ndi mulongoswa kuti amene anali mzukulu wanga, komanso ngakhale kuti anali mzukulu wanga, chinali chida cha mtundu mwathu chimene chimatithandiza pa china chilichonse chimene timachitikira. Ngakhale pokambirana nkhani, anali munthu uja wokuti amapereka mfundo, aliyense amakhoza kumva, komanso ngakhale kuthandiza ku bwina aliyense samayang'anira nkhope. Flora anali munthu wokuti pena paliponse amaziwa kukhala chikhalidwe ndi anzake mopanda kunyoza wina aliyense. Ngakhale mafumu amatha kumuona kuti Flora ndi nyenyezi yathu ndithu. Ndiponso ifeyo ngati akumbumba timatha kuona kuti mwa ana onse Flora anaphunzitsidwa kwabwino chikhalidwe cha anthu, ndipo zachitira umboni tsiku la lero, wina aliyense akulira moyo wa Flora Selemani. Ndi mmene tachitira kuno kwa mudzi wa Namunda, tiye Nanseta, boma la Mulanje, komwe kunali mwambo oyika manda Major Flora Selemani Ngwirinji, omwe anamwalira pa ngozi ya ndege yomwe idanyamula achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, malemu Dr Saulos Chilima. Ndipo iwowa ndi amene ankayendetsa ndege imeneyi. Ndi mzimayi woyamba kukhala pilot kapena oyendetsa ndege ku Malawi Defence Force. Ndipo zimenezi zakhuza kwambiri dziko lino, komanso zakhuza kumeneku kwa silikali. a Malawi Defence Force, komanso kuti miyoyo yokwana ya anthu 9 inaluzika ku Chikangawa kumeneko pomwe ndege imeneyi idagwa. Nde ife tilekeze pamenepa. Kuchoka kuno ku Thyolo munali ndine Steve Kondwa Banda, komanso Jane Jere, komanso Betha Chirwa, komanso pakamera Denis.